Również w kategorii twórców nagrodę przyznano dla pana Krzysztofa Korwin-Piotrowskiego. Kierownika artystycznego Gliwickiego Teatru Muzycznego, artysty wszechstronnego, realizującego się jako autor scenariuszy filmowych i teatralnych, jako realizator widowisk, reżyser, konferencjer. Współtworzy linię repertuarową Gliwickiego Teatru Muzycznego, angażując się szczególnie w międzynarodowe projekty artystyczne, współorganizację festiwali teatralnych, koncertów, wydarzeń interdyscyplinarnych oraz warsztatów artystycznych dla młodzieży. Ostatnie jego projekty jako scenarzysty i reżysera to filmy Gliwickie lata Tadeusza Różewicza z 2009 roku i Z Gliwic do Paryża Wojtek Przoniak w roku 2010.